Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ ахыбраҟны имҩаԥысит раԥхьаӡа акәны абиологиазы алԥшааратә тур. Уи еиҿкаауп «Сириус» арҵаратә центри Аҳәынҭқарра Ахада илицеи «Сириуси» раԥшьгарала. Алԥшааратә тур рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 100-ҩык инареиҳаны ашколқәа рҵаҩцәа, иара убасгьы алицеи-интернат аҟынтә. Алԥшаарақәа мҩаԥгоуп аабатәи, ажәбатәи аклассқәа рыҟны итәоу аҵаҩцәа рзы. Дара зегьы-зегьы уаантәи иааз аспециалистцәа, «Сириус» аҿы аус зуа аспециалистцәа, убарҭ уахьынтәи иааргеит, атестқәа роума, егьоума, хылаԥшра дара роуп иазызуа. Асоглашениақәа егьи рнапы аҵаҩны ирымами, «Сириуси» аҵара аминистри рыбжьара рацәаны иҟоуп ус амаҭәарқәа рзы. Раԥхьаӡа акәны сынтәа абиологиазы абас имҩаԥыргеит, ус математиказы, астрономиа зегьы рацәаны рхы аладырхәхьеит ҳхәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп алԥшааратә тур аҽалархәразы ашкол хәыҷқәа заанаҵы ашәҟәы рыҽшҭарыҩыз. Аԥхьагәаҭаратә тест иахысит. Уи аҟны иалкаахаз аҩбатәи аетап ахь инашьҭын. Абарҭқәа ирыбзоураны 120-ҩык ироуеит азин алԥшаара ахысразы. По итогам отбора будут выбраны лучшие 20 участников, которые будут приглашены к нам в образовательный центр «Сириус» на программу. Программа будет проходить с 17 по 22 ноября. Мы всем желаем удачи и ждём у себя в «Сириусе» ребят. Амаҭәар алԥшааратә тур ахысразы аҵаҩцәа атест рыдгалан, дара х-сааҭк ирылагӡаны аҭак анырҵар акәын. Атест иарбан аабатәи, ажәбатәи аклассқәа ирышьашәало азҵаарақәа. Я хочу, чтобы каждый из вас воспринял сегодняшний день не как что-то сложное или отягощающее, а как возможность проявить себя. Прежде всего, вы доказываете самим себе те знания, которые у вас уже есть. То, как учителя с каждым из вас уже поработал, сколько вложил в вас. И, конечно, мы, как Министерство просвещения, горды тем, что вы стоите здесь, в нашей первой школе города Сухум, и готовы показать самый высокий уровень знаний в восьмом и в девятом классе по биологии. Алԥшаарақәа ирылагаанӡа «Сириусынтә» иааз арҵаҩцәа ахәыҷқәа аԥхьа аԥҟарақәа рзеиҭарҳәеит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа адҵақәа рынагӡара иазыԥшын, аха рыблақәа даҽак аҳәон, доусы араҟа аиааира игарц шиҭахыз. Сара аԥшьбатәи ашкол сҭоуп, ақалақь Тҟәарчал, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху. Сгәалаҟазаара бзиоуп, сазыхиоуп. Са сҽазыҟасҵон, аҩныгьы схаҭа саԥхьон, атемақәа абыжьбатәи акласс аҿгьы иаҟаз, насгьы аабатәи аклассгьы сара сахысит еиҭахгьы. Иҳәатәуп, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ашколқәа рҵаҩцәа уаанӡа ас еиԥш иҟаз алԥшаарақәа ишрылахәыз «Сириус». Аспециалистцәа иазгәарҭоит, ари лшара бзиоуп ҳаԥхьаҟа амедицина азанааҭ алызхуа рзы, аԥышәа рнаҭоит. Насгьы «Сириусҟа» зхы хо рацәаҩуп ахәыҷқәа, уа адырра ирырҭо ҳаракӡоуп. Излымшогьы ыҟоуп, иаша уҭахызар, уахь иҭаланы аԥхьа-аԥхьа ирышьҭқәоз излымшазгьы ыҟан, аха уажәы инымҩаԥырго, инырышьҭуа даараӡа ирыцклаԥшны, даараӡа абри ҳадмырԥхашьандаз ҳәа абасоуп ишырышьҭуа аҵара аминистр аҟынтәи. Абиологиазы алԥшааратә тур аҟны зҽалызкааз аҵаҩцәа рҭак ҳазҭо амза 11 рзы еилкаахоит. Еиҳа абалқәа зауз 20-ҩык аҵаҩцәа абиологиа инарҵауланы аҵаразы абҵарамза 17 инаркны 22-нӡа арҵаратә центр «Сириус» ахь аԥхьара роуеит. Асида Саӷариаԥҳа, Џьамбул Чхьапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.